Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan kita lur, dua mancing. Nih, kita udah sampai lokasi lur. Lokasinya seperti ini. Sahdu lur lokasinya. Mantap, lanjut mancing. Mantap. Rokok sih, lur. Nggak pernah naik perahu. Naik perahu takut. Dapat lur. Mantap, ikannya segini lur. Ikan hias. Ono apa? Pindah lokasi ono apa? Enak. Mantap. Oleh neh lur. Sak jentian. Cilik. Naik, jelas naik. Wuhui. Leneh lur, cilik. Wae cilik. Mantap. Oke lur, hari udah sore ini. Udah mau maghrib. Kita mau pulang dulu. Ini hasil tangkapan kita hari ini lur. Dapat kecil. Mantap. Ada yang
besar satu, lauk lainnya kecil-kecil. Lur, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.